Peki, Keret öykülerini 3 kelimeyle tanımlayacak olsan? Absürt. Ani. Benim öykümün ismi Hiç. Bir top atışıyla son fırlatılışımdan bir öncesi. Borular öyküsünü seçtim. Tabula rasayı seçtim. Sireni seçtim. Borular öyküsünü seçtim. Dinozor yumurtaları. Şapka numarası. Fermuarı açmak öyküsünü seçmiştim. İkinci Fırsat adında bir öykü seçtim. Otobüslerin öldüğü gece. Son bir öykü ve tamam. Ön Elemelerin Gerçek Galibi isimli öyküyü seçtim. Vladimir Hüseyin hikayesini seçtim. Astım krizi öyküsünü seçmiştim. Geceleyin öyküsünü seçtim. Düşlerin besin değer izlerini seçtim. İlk okuduğumda çok güldüm, çok eğlendim. Ama tabii defalarca okuduk öyküleri. Birkaç okumadan sonra işin mizahı biraz daha geri plana gidip dram daha çok öne çıkmaya başladı. Hatta ilk okuduğumda güldüğüm için kendimden utandığım bir noktaya geldim. Bu etkiledi galiba. Öyküde en çok beni öykünün sonu etkiledi aslında. Siren çaldıktan sonra işte o kavga anında duran iki çocuk ve diğerinin bu siren sayesinde kaçışı en çok oradan etkilenmiştim. Bir şeytan yeteneğini almaya gelmesine hemen aşırı olgun davranması beni çok etkiledi yani. Hani hiçbir panik hali yaşamadan o zaman son bir tane öykü yazayım deyip sadece bir öykü yazıp onu teslim edebilmesi çok olgunca geldi. Bundan çok etkilenmiştim. Ben açıkçası bu öykünün isminden çok etkilendim. Çünkü düş denilen kavram soyut bir kavram. Besin değeri dediğimizde de somut bir şeyin besin değeri olur. Atıyorum yiyeceğindir, sebzelerindir, bu tip bir şey. Soyut bir şeyin nasıl bir besin anlamında değeri olabilir diye bir düşündürdü bana. O yüzden çok etkileyici geldiği için bu hikayeyi seçtim. Vladimir Hüseyin bir karakter, tek bir kişi. Bir tarafı Rus, bir tarafı Arap ve bulunduğu toplumda politik olarak daha ezilen bir konumda. Onun o nefretini yansıttığı bir hikaye aslında. Tüm bunlar beni etkiledi. Aslında felsefe etkiledi. Yani hepimizin kendinden bir şey bulabileceği bir şey. Öyküdeki kahraman sirke girmek için çok deniyor. Hatta belini kırıyor. Bazen bir şeyi çok deniyoruz, belimizi kırıyoruz onun için ama bazen de bırakmak gerekiyor. Yani bu çok esprili bir dille verilmiş zaten. Benim çok hoşuma gitti yani o zamanlar. Bu hiçlik bende nasıl bir his uyandırdı? Aslında bir ikilem vardı, bir belirsizlik vardı anlatımda. Ve ben de kendi içimde çok fazla çatıştığımı fark ettim. Karakterin hayal dünyasında mıyım yoksa karakterin gerçekten yaşadıklarını mı okuyorum burada? Çok çelişti kafam. Ve böyle olunca da beni bu kadar düşündüren bir öykü hoşuma gitti. Yani hem ilk başta eğleneceğimi düşündüm, sonra birazdan ne olacak böyle diye heyecanlandım tabii. En sonunda da yani biraz üzüntü, karmaşık duygular diyebilirim. Geçtiği ortam çok kaotik bir ortamdı. Ve okurken gerçekten o kaos ortamını bayağı hissettim. Bayağı başarılıydı. Yaptığı betimlemeler, ceset betimlemeleriyle. Ölen otobüslerin cesetleri. Biraz depresif
bilmiyorum, tam bunu soruyu düşünürken karar veremedim ama biraz karanlık böyle. Ama şey gibi, hani herkesin içindeki karanlığı ifade etmiş gibi bir hoşnutluk da vardı. Karanlık yani. Böyle nasıl diyeyim, karakterlerin yaşadığı bütün sıkıntıları hissettim gerçekten. Hani o an iç hesaplaşmalarını da hissettim, kendilerini kötü hissetmelerini, o haz duygularını da hissettim. Hani çok güzel betimlenmişti bence. Yani köpeğin içinde hem bir canavar var. Hani aslında çok da iyi bir köpek de değil. Ama aynı zamanda çocuğa olan sevgisi de çok büyük. Yani hem üzülüp hem sinir olabiliyorsunuz. Korku, endişe ve o elzem diye bir kelimeden bahsediyordu. Yani içindeki en önemli şeyi bulma, o arayış ve hani söylememiz gereken şeylerin çok uzun zamanlı olmadığı ve bunu hemen o zaman aktarmamız gerektiğini belirtiyor. Yani aslında hüzün ağır basıyordu bende. Çünkü bir aile içinde yaşanan bir durumdan bahsediyordu o kitapta. O hüzünlendirdi beni, yani bir hüzün verdi daha çok. Yani mesela baş karakterin direkt sirke katılmaya karar verip ailesinde tamam o zaman hadi eşyalarını toplayıp gidiyoruz. Yani aslında bu her şey bu kadar kolay olabilir hayatta. İstediğimiz bir şey varsa bunu kolayca girişebiliriz bunun için. Bu hoşuma gitti, bu fikri hoşuma gitti. Ve sonrasında trajikomik hikayeler başlıyor zaten. Aslında öykünün içindeki görünür objeleri direkt kullanmaktansa daha çok oradaki karakterin psikolojisine, işte olayların psikolojiye yansımasını işte nasıl metaforlaştırabilirim diye düşündüm ben. Hikaye de böyleydi zaten, özellikle hikayenin sonuç kısmı. O yüzden işte mesela yalnızlık anlatmak istiyorsam kapakta, işte o hikayede yalnızlığı anlatmak için seçilmiş objeyi kapağa taşımak istedim. Son yaptığım kapak da aslında o daha sonradan videolaştırdığım illüstrasyonlardan çıktığım noktanın gerçekten sonuç haliydi. Başta bu işte karakterin borunun içinde kaybolma isteğini, işte o kaybolma isteğini aslında kendi içinde taşımasını, işte o insanın borulardan oluşması gibi görselleştirebileceğini düşünmüştüm. Başta bunu çok daha basit bir şekilde yapmıştım aslında, katmanlı bir illüstrasyon oluşturarak. İşte son aşamaya geldiğimizde mesela boruları kullanarak aslında bir insan yüzü görselleştirdim, oradaki karakteri temsil eden. O yüzden çalışmalara baktığında da ilk yaptığım illüstrasyonlar geldiğim sonuç noktasının hani ne kadar etkilediği belli oluyor bence. Benim için çok kısa ve vurucu bir hikayeydi, yani 2-3 sayfada aslında beni çok etkileyen bir şey anlatıyordu. İşte kapağın da aynı oranda vurucu olmasını istedim. Ve kırmızıyı bu yüzden daha dikkat çekici, daha böyle insanı kendine çeken bir renk olduğu için tercih ettim. Aslında ben bu hikayeyi ilk okuduğum zaman böyle siyah beyaz eski Amerikan filmleri gibi bir setting böyle aklıma gelmişti. O yüzden böyle Orson Welles ve James Stewart'ın olduğu genelde o eski filmlerden kareler alıp sonra onları böyle çizgi roman gibi yapmaya çalıştım. Sonra aslında biraz onun hem renkleri hem de böyle nasıl denir, ruhu kitabın tasarımına da geçti gibi hissediyorum. Kitap kapağını aslında şöyle gösterebilirim. Hikayede ben aslında 3 tane karakter seçtim kendime. Bir tanesi yani ana karakterimiz dışında Şapka, Tavşan ve Kan. Çünkü üçü de çok böyle hikayeyi çeviren ve değiştiren öğelerdi. Bunların parladığı bir şey yapmak istedim. O yüzden geri kalan kısmı çok böyle sade tutup bunların parlayabileceği şekilde bir üstüne ürün daha üreterek baktığımızda sadece onları gördüğümüz bir şey yapmak istedim ilk elimize aldığımız zaman. Böyle şapka numarası, sürekli hikayede şapkada bir şey çıkma durumu olduğu için aslında bu sürpriz, o yaşama anını gerçekten kitapta da yaşamak istedim. Yani o şapkadan çıkartmak ve ondan sonra başka bir şeyle karşılaşmak durumunu ilk başta o kitabı aldığımızda da yaşayabilirsek daha iyi olabilir diye düşündüğüm için böyle bir şey aklıma geldi aslında. Ana karakter var ve bu ana karakter gittikçe uzuyor. Ve bu hikayede hani ana unsur. Ben de bu işte yukarı aşağı bu orantı ve hatta bir asansör imgesi bile var. Hani bunlar hep böyle kafamda bir şeyler canlandırdı. Kolaj hani görsel bir medyum olduğu için aslında böyle aklımıza ilk gelen şeyleri hani yapmamamız gerekiyor ya, çünkü o zaten büyük olasılıkla
birçok kişinin aklına ilk gelen şey. O yüzden onları böyle biraz hani kusabileceğim bir ortamdı. Onlardan biraz kurtulunca daha işte üstüne düşünebileceğim, daha tasarlanmış bir şey yapmama fırsat sağladı. Y ekseninde geçen bir hikaye aslında. Ve ben de ilk başta çocuk ve anne babası en baskın. Ve genelde anne ve babasının çocuğa karşı nasıl gururla baktığından bahsediyor. O yüzden de hani onları aşağı yerleştirerek çocuğa göre, çocuğu daha ortada ve hani kitabın arka kapağıyla bağlantılı bir şekilde sanki sonsuza dek yükseliyor gibi konumlandırmak benim yaptığım bir tercihti. İlk başta yani ne yapabileceğimi düşündüm. Hani görselleştirmede ne yapılabilir diye. Daha sonra böyle kontrast renklerin kullanılması gerektiğine karar verdim. İşte siyah, beyaz, sonra çizgiselliğin daha iyi vurgulayıcı olacağını. Zaten ilk videolaştırma süreciyle başladık. Hani bütün kitap kapağı benim videomdan çıktı. Hani ilk videoyu yaptım. Sonra dedim evet tamam bunları kullanmak güzel olabilir. Oradan zaten yola çıkarak da kitap kapağına evrildi o video yani. Çok büyük etkisi vardı yani. Ben de uyandırdığı duyguyu yansıtmaya çalıştım. O kaçış hissi, bir de o sıkışıklık, boruların içerisindeki o karanlık, o yok oluş, başka bir dünyaya geçiş. Kitap kapağında daha çok bu içe sıkışıklık, işte birazcık o buhran, adamın hiçbir şeyden zevk almaması. Aynı zamanda o boruların içerisinde başka bir dünyaya geçişte hani o bir anda karanlıktan kendi sevdiği bir ortama geçiş var. Ama o boruların içinden geçmek, o duygu hani bilmiyorum, onların hepsini yansıtmaya çalıştım kitap kapağında olarak ve hani burada işte göz figürünü birazcık soyutlamaya çalıştım ki hani o çünkü ilk başta misketleri nereye gidiyor hani öyle bir sorularla başlıyor yani hani adamın bu serüveni. Video yöntemi kullandım. Böyle bir hikayeyi oturtmak, 3 dakikaya yaymak her şeyi oturtmamı sağladı. Hikayeyi anlamamı sağladı. Daha çok içselleştirmemi sağladı diyebilirim. Videoda kullandığım kolajları birçok şeyi kitap kapağına da yansıttım ama en çok o hissiyatı yansıtmaya çalıştım. Videoda daha çok ses kullanmıştım ve bu sesin bozuk halini bir reklam gibi yansıtmaya çalıştım videoda. Sonra seçeneklerden birini seçin ve hayatınızı devam ettirin. Önce bir figür belirledim. Ana karakter de Max'tı. Max'ın hayatını anlatarak başlıyordu hikaye. Tabii bunu Max olarak değil, buradaki herhangi bir ikinci fırsata seçen, bu programı satın alan bir kişi, herhangi bir birey olarak canlandırdım. Ben fotoğraf kullandım aslında. Yani onu manipüle ettim ama ilk başta yaptığım şey daha karmaşıktı. İkinci yani verilen kritiklere göre işte bu yüz mevzusu falan, ben surat falan da kullanmıştım. Çünkü bana çok şey gelmişti bir de hikaye. Çok otobiyografik hissettirmişti. O yüzden yazarın bir fotoğrafını kullanmıştım hatta. Ama sonra onun işte çok tanımlayıcı olduğunu düşünerek onu sadeleştirerek onun içerisinden bir noktayı seçmiş oldum aslında sonrasında. Adamın yeteneğini almaya geliyor şeytan ve hani cırtını açıp içinden onu alıyor. Yani zaten kullandığım nokta da oydu kapakta bayağı. Onu çalışmak istediğim için oradan devam ettim. Evde kuzenime şöyle yapar mısın falan diyerek böyle onun fotoğraflarını çektim. Sonra işte onu kırptım ettim falan. Yani o şekilde bir deformasyonla böyle bir şeyler. Ay konuşamadım. Ama hani eksikler var mı? Var tabii ki ama belli bir noktadan yaptığım şeyi sevdim yine de. Çünkü ben sadeleşmekte çok zorlanan biriyim. O açıdan bana iyi geliyor. Öykü için ben videolaştırma yöntemini seçtim. Onun için de öykünün başında otobüs durağında olan kısmı canlandırdım birkaç arkadaşımla. Videolaştırmayı yaparken cinayete daha fazla odaklandım. Belki öyküdeki o politik göndermelere falan daha az odaklanarak o cinayeti temel baz alarak ilerledim. Daha sonra aldığımız kritiklerde de aslında karakterin birazcık daha kişisel anlamdaki işte Vladimir ve Hüseyin diye o kişiliğinin bölünmesi taraflarına biraz daha odaklandık kritiklerden sonra. Yani bunların farklı yöne bakması birazcık o kişilikteki bölünmeyi. Simge de aslında Jung'un teorisine gönderme yapıyor. Benliği sembolize ettiği bir figür var.
o figüre çok yakın bir figür ve ben o figürü de daha iki parçalı hale getirip o şekilde bir kişilik bozulması ve kitabı tasarlarken onu yansıtmaya çalıştım. İsmi Uçan Sentiniler. Çılgın renkler kullanabileceğimi fark ettim. Sirkteki gibi ışıltılı ve işte delice renkler. O yüzden bu aslında hoşuma gitti. Hem öykü hoşuma gitti hem o zamanlar jonglörlüğe ilgi duyup başlamam hem de renklerin kullanımı. Öyküyü yaklaşık böyle bir 15 parçaya ayırdım aslında. Ve o 15 parçanın illüstrasyonunu yaptım. Sonrasında aslında bu kapaklara geçtim. Karakter en sonda, en sonki sınavı şu. Belini bükmeden parmak uçlarına dokunması. Yani o iki tane zorlu sınav geçiyor. Üçüncüsü de en sonuncusu ve belini bükmeden baş parmağına dokunmaya çalışıyor. Ve 4 milimetre kala bir çatırtı duyuluyor. Ve o anı aslında buraya koymak istedim. Yani 4 milimetre nedir? İşte ona varamayış 4 milimetre ve ayak ve ellerin o birleşim noktasında duruşu. Ve öykünün de sarkastikliğini yansıtmak istedim bir yandan. Bu sirk renkleriyle ve bu şekilde ben de bold renkler koymak istedim. Öyküde belirleyici faktör olduğunu düşündüğüm kavramlardan bir tanesi tabii toptu. Bu top normalde bir yıkıcı bir savaş aracı, bir silah olan top. Burada bir eğlence sektöründe kullanılıyor. İnsanları eğlendirmek için kullanılıyor. Yani amacının dışında kullanılıyor. Ben bunu biraz görselleştirmeye biraz daha karikatüristik bir top tipiyle bir de topu artık içine bir canlı, bir bitki koyarak artık amacı dışında kullanımına işaret ederek ortaya çıkarmaya çalıştım. Fünyenin ucu hikayeye bağlanıyor. Yani hikaye, öykünün ismi burada ilk kıvılcım gibi. Yani ona bir ithafta bulunmaya çalıştım. Mekan biraz belirsiz, tanımsız bir mekan var burada. Ama tanımsız bir mekan. Mekanı tanımsız bırakmak benim tercihimdi çünkü hikayenin ismi bir top atışıyla son fırlatılışından bir öncesi ve hikaye boyunca biz bu karakterin ilk defa bir top mermisi olarak kullanılışının başından geçtiği olayları okuyoruz kullanış esnasında. Bu demek ki onun bir top atışıyla son fırlatılışından bir öncesi olarak tasvir ettiği atılış. Son atılışı da hikayenin sonunda patronuna ücreti reddedip beni bir kere daha topla fırlat demesi oluyor. Ama bu son fırlatılışın ucu nereye gidiyor? Yani ölüyor mu karakter? Çünkü bunu görüyoruz biz Edgar Keret'te. Öldükten sonra ölüm sonrası dünyadan karakterlerini konuşturuyor. Ölüm sonrası bir dünyadan mı bize öyküyü anlatıyor? Yoksa işte istifa mı etti, bir yerini mi sakatladı? Yoksa bir daha atılmamayı kendisi mi tercih etti bilmiyoruz. Bu belirsizliği ben biraz mekandaki belirsizlikte ortaya çıkarmaya çalıştım. Böyle tercihlerim bu şekilde oldu. Ben sanırım biraz daha kendi yöntemimle, hep illüstrasyonla ya da çizimle yapmaya çalıştığım için direkt oraya gittim. Kafamda canlanan sahneyi çizmeye çalıştım. Yöntem oldu yani o şekilde. İçeriden tam seçtiğim anı kullandım. İlk yaptığım illüstrasyon hiç kullanılmadı. Böyle 5-10 dakikada yaptığım bir şey, düşünce eskisi gibi bir şey geçti. Öyle değişik yani. Zaten tasarım öyle bir süreç değil mi? Adamın içinde adam çıkıyor. Burada da işte o adamı ben çok çizgisel bir şekilde ağza odaklanmak istedim. Çok basit indirgenmiş bir hale geldi zamanında. Gözlerini çizmemizin nedeni de süreçteki kritiklerde falan gözü tanımlamak insanı çok belirli kılıyor. Ve hani öykü denilen şey okunduğunda herkesin kafasında başka bir şey canlanıyor. Ben de o yüzden oradaki geçen insanı olabildiğince kimliksiz yapmaya çalıştım. Onun üzerine odaklanılmış bir iş oldu. Edgar Keret'in ismini biraz logo gibi çalışmaya çalıştım ben. O da işte zaten genel olarak kendi yaptığı her işi toplu konuşunca böyle çok kopuk ama çok birlikte hani çok yanlış bir şey okuyormuş gibi hissettiriyor ama aslında herkesin hissettiği şeyler falan olduğu için böyle harflerin ilişkisinin tanımsız ve tanımlı olabileceği bir şey yaratmak istedim. Onu çalıştım. Yani kendimce olabildiğince. 2 tane kapak tasarlamıştım ben. Görselleştirdiğim videoda emojilerle yüz ifadelerini, duygularını anlatmıştım. Burada da direkt gözlerini ve çok fazla detay vermeden çizgisel olarak gayet mesajı net bir şekilde vermek istedim. Hani aynı zamanda o gözlerindeki korku, dehşet hepsini bir arada vermek istedim. Kitabın adını Tuvia'nın vuruluşunu ağzına yerleştirdim. Ben de bilmiyorum sizde de oluyor mudur? Uzaktan böyle bakınca özellikle de gözlerimi kısarak böyle sanki dişlerini bize doğru gösteren o bir köpek gibi gelmişti.
seçtiğim öykü şapka numarasıydı. Öykünün öyle bir hissiyatı var ki her şey yolunda gidiyor aslında. Biz sihirbazın ne kadar eğlenceli olabileceğini falan düşünüyoruz bir yandan okurken. Ama bir o kadar da toz pembe olmadığını hissediyoruz sürekli olarak. Yani bu yerleşmenin aslında hikayenin içerisindeki birkaç amaca dair yapılan bir şey. Mesela şapka numarasında seçtiğim fontun bu kadar sivri köşelere sahip olması mesela. Onun dışında Edgar Kerat'ın bu şapka numarası yazısının hemen sol tarafında ve el yazısı şeklinde yer alması. Biraz bu hikayeleştirilmiş mevzuyu vermeyi... Öykü bir adım adım aslında bir olay örgüsü vardı. O yüzden olay örgülerinde baş karakteri seçtim. Ardından Geçternağı görselleştirmeye çalıştım. Ve diğer olay örgüsünü bu şekilde elimle çizerek ve dijital ortama aktararak ardı ardına işte devam eden bir video haline getirerek görselleştirmeyi tercih ettim. O karakteri tasarlamak, düşünmek benim için biraz gergin bir süreçti. Çünkü onu tanımlayacak bir çizgi, imlen bir şey bulamadım ilk başta. O yüzden videolaştırma süreci benim kapağı özellikle taşırken çok büyük yardım dokundu ve çok keyifli bir süreçti. İlk defa böyle bir metotla çalıştım ve oldukça keyifliydi. Müzik seçmek, onu tekrar editleyerek eklemek, yani ona uygun müziği bulmak da harikaydı. Denk geldi galiba biraz. En çok zorlayan şey Geçternağı görselleştirmekti. Çünkü Geçternak öyle belli bir formu olan, tanımlayabilecek şeyleri olan bir karakter değildi. Tamamen boşluktan oluşuyordu ve kötü rüyalarla beslendiği için karnı hep aç. Soyut bir şeyin karnı nasıl olur? Bu yani Geçternağı nasıl görselleştirmem gerekiyor diye çok kafa yordum ve beni biraz zorladı açıkçası Geçternağı görselleştirmek. Kötü rüyalarla beslendiği için karnı hep aç. O yüzden işte merkezde oluşan bir ve daha çok işte yoğunlaşan bir parçacıklardan oluşan bir şey çizmeye çalıştım. Hani iç kısmı boş ve gitgide de silikleşiyor. İşte bu da şeye referans veriyor. Uyandığınızda hani birçok rüyanızı aslında hatırlamayız ve silik silik hatırlarsınız. Hani o yüzden böyle dış katmanı daha çok silikleşen, artık kaybolmaya yüz tutan bir minik minik parçalardan oluşan bir karakter tasarlamaya çalıştım. Tam yansıtabildim mi hala şüphelerim var ama çünkü birçok deneme yapmıştım. Yani onu görselleştirmek biraz zordu ama böyle bir şey yaptım. Ana karakteri ve geldiği son hali resmetmeye çalıştım. Ana karakter flashbacklerle geriye gidip işte gençliğini, çocukluğunu yapıyor, hatırlıyordu. Ya ilk hali işte böyleydi, en sonunda Hitler oldu gibi. Hani hep içinde vardı aslında o karakter. Burada hikayenin ana kahramanı aslında bir silahtı ve hikayenin isminden bağımsız olarak karakterin geldiği noktayı bize o anlatıyordu. Hani kapakta belki dedim ki o soyutluğun arasında bir somut nesneye yer vermem gerekebilir. Onu kullanmıştım. Dediğim gibi ben o kafa karışıklığını ve karakterlerin işte iç dünyasının nasıl değiştiğini renklerle ve işte belirli bir objeyle anlatmaya çalıştım. Ülkede yani hikayede betimlenen bir yalan ülkesi var. Bembeyaz bir boşluk olduğu vurgulanıyor. Ben de o beyazlığı kitap kapağına yansıtmak istedim. Onun üzerine de bu kavramsal çalışmaya aktarmaya çalıştım. İşte ağzından başlayan düğümün çakıl taşında bitmesi aynı zamanda tam tersi de düşünebiliyor. Çakıl taşından başlayıp işte kelimeler adamda adamı oluşturuyor gibi. Onun dışında işte diğerleri biraz tipografik kararlardı işte. Başlığın büyüklüğü, yazar adıyla konumu gibi. Aslında sanırım bu birbirini oluşturmalarıyla hani bir yerde başlayıp bir yerde bitiyor ama aynı zamanda geçiş ve tam tersi bir yansıma ilişkisi var. Biraz onu böyle oluşturmak için öyle bir karara yöneldim. Bir görselleştirme yapmıştım bu kavramsallıktan yola çıkarak. Hikayede geçen bir çakıl taşı vardı ve onu biraz çapa olarak kullandım. Çünkü iki ülke arasında yani gerçeklik ve yalan ülkesi arasında bir geçişti. Ondan yansıyan iki yol yaptım ve bunun üzerinde işte belirli görseller yerleştirerek bir kavram haritası gibi bir şey yaptım. Benim kolajlarım çok renkli ve gerçekten her şeyin patladığı böyle çalışmalar oldu. Yani orada galaksi vardı, orada kadın oturuyordu, kahve kokuları falan böyle etrafta öyle kolajlar yapmıştım. Ama yani sonucu görüyorsunuz, basit ve bir hiç. Ama yani bu ikisini bağlaştırmak beni çok zorladı. Hiç isminde bir öykü var
Ve benim yaşadığım birçok duygu var bu öykü karşısında. O ikisini böyle kesiştirirken bu görselleri indirge, ele derken birazcık zor bir süreçti. Ama yine de benim öyküyü anlamam için ve içine girmem için çok yararlı oldu tabii. Mor rengi böyle biraz daha hayalperestlikle bağdaştırıyorum. Kadının hayalleri miydi yoksa gerçekten yaşadıkları mıydı bilmediğim için. Orada bir mor renkle küçük böyle espri yapmak istedim. Sonra böyle minik bir çerçeve var gibi aslında. Ama bu bir çerçeve değil de hani bu hiçlikte kaybolmamak adına yine de kapağa, öyküye bir fokuslanma yaratmak istediğim için yaptığım bir şeydi. Ben storyboard yapmayı tercih ettim çünkü boruların içindeki serüvenini anlatabileceğimi düşündüm o şekilde ve hani en başta nasıl oraya geldiğini. Aslında kitap kapağında seçtiğim renklerin anlamları var. Burada karakteri bu koyu renkli kutunun içine koydum çünkü bir sıkışmışlık hissi vardı. Oradan kurtulmak istiyordu ve bu karakteri böyle üstüne bastırıyor ve daha çok sıkıştırıyor gibi. Hani hem borular sayesinde kurtuluyor gibi ama hem de zaten onun yüzünden hani mutsuz. Yani onu aktarmaya çalıştım aslında. Dışarıdaki yerde aslında sanki borudan geçtiği zaman ulaştığı yer hani açık bir renk böyle cennet, pembelik gibi düşündüm. Yani zaten sıkışmışlık olduğu için bütün bu alanı kullanıp bu kutuyu buraya yani koymam gerektiğini düşündüm. Yani sadece burada olduğu zaman yani bir bütünlük sağlaması gerektiğini düşündüm açıkçası. Hikayenin sonundaki anı aslında betimlemeye çalıştım. 2 tane çocuk ana kahramanı döveceklerdi ve işte arkaya çağırıyorlar. O arada o gün soykırımı anma günü ve siren çalmaya başlıyor ve esas duruşa geçiyorlar. Çocuk da bu arada onlar ne kadar sinirli olsalar da aşırı korktuğunu betimliyor hikayede. Ama onlar saygı duruşuna, esas duruşa geçtikleri için çocuk o an kaçabiliyor ve o anı göstermeye çalıştım kapakta da. Ve onların bu toplumsal olaya duydukları saygıya 2 kişi olarak betimledim ve onların döveceği çocuk bu duruşta durmadığı için onu ters olarak kitabın daha böyle ötesine attım. Genelde böyle insanlar çünkü toplumdan dışlanıyorlar. Bunu betimlemeye çalıştım aslında kapakta. Kapağı taşırken de biletin üstüne çeşitli deliklerle otobüs soyutlaması yapmaya çalıştım aslında. Bu otobüs biletini biraz harap etme fikri de bana güçlü geldi. Çünkü otobüslerin öldüğü gece hiç gerçekleşmeyen otobüs seferleri var ve işte biletin harap olması da bu otobüs seferlerinin hiç gerçekleşmemesine iyi bir referans gibi düşündüm. Otobüslerin öldüğü gece burada kullandığım font tırnaklı bir fonttu. Sebebi de otobüs biletleri üzerinde çok sık kullanılan bir font olması tırnaklı fontların. Buna referans vermesini istedim. Yani tanıdık gelsin istedim bakan kişiye. Mesela kitap kapağında o sıkışmışlığı bir silüetin içinden çıkmaya çalışma ama o silüetten çıkamama şeklinde. Böyle kollarını açıp ittirme ama orada sıkışıp kalma şeklinde yorumlamıştım. Okurken hissettiğim duyguları kapakta yansıtmak istedim. İşte bu biraz daha renklerle ve kullandığım imgeyle örtüşen duygular bence. Hikayenin içerisinde ben karmaşa ve kasvet hissettim. Aslında o olayları ayrı ayrı değerlendirdiğimizde çok fazla kasvetli bir olay değilmiş gibi geliyor ama o kasvet okudukça hissediliyor. Bunu işte renklerimi birazcık sanırım koyu tonlar seçerek vermek istedim. Aslında kilit noktalar yakalamaya çalıştım öykünün içinden. Yani buradan ben neyi kullanabilirim, asıl nokta ne öyküdeki falan gibi. Sonradan işte o moodboard, storyboard olayları aslında çok yardımcı olduğu anlamda. Yani daha spesifikleştiriyorsun öyküyü. Ne daha önemli senin için falan, renkler ya da yazı olarak neyse falan. Oradan yola çıkarak aslında bir şeyler oluştu bende. Benim öykümde işte anne, baba, çocuk ve balık gibi bir şey var. Ve hepsinin bakış açısından aslında tek bir anda geçen hepsinin bakış açısından gösteriyor. Ben onları storyboard gibi hani hepsi ne yaşıyorsa o an onu görselleştirecek şekilde yaptım. Sonra aslında şeyin kaygısı da oluştu. Hepsini mi kullanmam gerekiyor acaba falan gibi. O beni çok mesela zaman olarak bayağı geriye attı.
Ama sonradan aslında totalde baktığında tek bir şey görüyorsun. Onu almam için de iyi oldu aslında. O hikayenin ilginç kısmı o aslında. Metaforu gibi bir şey bence, yani çok kilit noktası bence. Çünkü normal olmayan, sıradan olmayan, çarpıcı olan şey o hikayenin içinde. Balık mı? Balık. Unutamadığım bir an. Uykusuzluğum var. Ya sanırım kritik aldığımız dersler olabilir. O kapaklar üstünde sürekli uğraşmam, asla olmaması, birkaç kere denemem. Çünkü ben her derse vay bu sefer çok iyi bir şey yaptım sanırım diye geldim. İyi yönde mi ilerliyoruz acaba? Hani hep bu soru işaretleri oluyor kafamızda. Sürekli yapıyordum çünkü sürekli asla bitmedi, asla bitmedi. Yani bana göre bitmiş gibiydi o zaman ilk yaptığımda. Ama tabii sonra proje bitince o değişimi ve bence gelişimi görebiliyoruz. Hayatımda ilk kez bir kitap basımı sürecinde bulundum. Dolayısıyla bu kitapların o basım sürecini nasıl işleyişi, özellikle o kitap haline getirilme sürecini birebir gördüğüm zaman gerçekten çok şaşırtıcı bir andı benim için. Onun işte matbaaya gidip basılmasını izlemek, işte heyecanı, büyük mü oldu, nasıl oldu, iyi mi oldu? Sayfalarıyla birlikte o bu oldu işte kapı kitap gibi görünüyor gerçekten diyebilmek bir şekilde. Yani o ekrandan çıkıp elimize kitap olarak gelebilmesi beni heyecanlandırmıştı bayağı. İlk başta bu görselleştirdiğimiz şeylerin gerçekten Edgar Keret'e gönderilecek olmasının böyle maili gelmişti. O ve yani şimdi de sergimize gelecek olması gerçekten unutulmaz. Proje sürecinde yaşadığım en büyük zorluk bu iki boyutlu bir düzleme aktarmaktı kafamdaki düşünceyi, Edgar Keret'in öyküsünü. Hikaye biraz karışık olduğu için ve iki olay aynı anda ilerlediği için hikayede aslında hangisinden noktalar alsam karar veremedim ve işte ortak duygulara yoğunlaştım. Ama bir duyguyu da ifade etmek, onu bir anda o hissiyatı nasıl verebilirsin? Çok küçük detayların bile yani kitap kapağında çok böyle büyük etkileri oldu. Hani köşedeki borunun işte bitiş yeri o kitabın yani kapağın çok kuvvetli olmasına veya çok daha zayıflamasına sebep oldu. Şu eli düzgün bir şekilde buradan silebilmek beni çok zorladı. Temiz çalışmak beni zorladı. Kutuyu üretmek. Yani bunu 5 kez falan yaptım ve hala doğru olmadı. Bak burada birleşimler yine yani fena. Hani künye sayfasını bir gün boyunca uğraştım nasıl yapabilirim diye. Hani hiç önceden böyle bir şey tahmin etmezdim. Ben kitapta çok değer verdiğimde böyle geçerdim hani. Şu an çok fazla, çok daha değişik bir bakış açısıyla bakıyorum. Çok yakın bir arkadaşımız işte 18 yaşlarındaydık. Bana inanılmaz güzel bir film, sana inanılmaz güzel bir film göstereceğim dedi bana. O da Bilek Kesenler filmiydi. Ve Edgar Keret'in öyküsünden yola çıkarak yapılmış bir film aslında o. Ben de o filmi küçükken ablamla birlikte izlemiştim ve çok küçüklükte kalmış ama şöyle bir şey geçiyordu fragmanında özellikle. Ta oradan buralara kadar gelmiş bende de. Öldükten sonra bir pizzacıda çalışmaya başladım diye anlatıyordu. Yani zaten Korece Edgar Keret deyince işte bu yaşasın modundaydım ben, biliyordum daha öncesinden ve onun hissiyatını zaten çok seviyordum. Normal olan bir şey anında anormale dönüyor ve normal kavram aslında yok, sıradan bir şey yok. İşte ani bitişleri, hikayeyle başlık arasındaki o uyumsuzluk, böyle hayal ve gerçek birbirine girmiş. Bir rüyada olmak gibiydi. Gerçekten rüyada olmak gibi. Yani rüyaya giriyorsun, bir sürü şey çok anlamsız geliyor. Hiç tanımadığın birileri aynı anda bir mekanda görebiliyorsun ya da o kişilerin birbirini tanıyor olduğunu görebiliyorsun. Edgar Keret'in hikayelerini, öykülerini okurken de bunu çok yaşıyorum açıkçası. Hikayede önce eğlendim, sonra karamsarlığa düştüm. Hani nasıl aktarmam gerektiğini tam olarak anlayamadım başta. Ama o öykünün içine girdikçe daha zevkli bir hal alıyor. Çünkü tek düze değil hikayeleri ve aslında seni bir şekilde farklı bir noktaya itiyor ister istemez. Daha farklı düşünüyorsun. Bir şey noktası var ve oradan yakalayabiliyorsun. Farklı bir yolculuk bence.
Bence inanılmazdı böyle bir yazarı ele almak tasarım anlamında. Onun dilini, her şeyini. Çok fazla insan kendini hani böyle doğru bir ifade bilmiyorum da sapkınlıklarını ve kafasından geçen aptal bulduğu düşünceleri hani bulabilir ve rahatlayabilirmiş falan gibi geldi. Hiç benzerlik hissetmedim de sadece bana anlaşılmış hissettirdi. Ama benzer de hissettirmedi, bilmiyorum aynı anda nasıl olduğunu. Yani çünkü çok uçuk bir şey olduğu için tamamen sanki her şeye izin veriyormuş gibi bir hissi var. Sanki öyküye göstersem bu da tamam, bu da tamam dermiş gibi. Yani Keret'le çok ruhsal bir ünsiyet kurdum çünkü daha doğrusu öyküleriyle pek çok yerinde kendimden bir şeyler buldum, yani kendi karakterimden bir şeyler buldum. O yüzden İşte hani bilmiyorum ya, gerçekten insan bağ kurabiliyor ama çok da garip bir yandan. Bilmiyorum ya, çok güzel bir deneyimdi. Şu an tanımlayamadım ama bayağı keyifliydi benim için. Şunu söyleyebilirim, vahşi, Kısa. Absürt. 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 Sarkastik. edilgen, Çok katmanlı huzursuzluk. Tanıdık. Dobra. Çarpıcı. Karmaşık, Şaşırtıcı. Gergin. Kısa ve öz. Heyecanlı. Mısır. sert. Bitti dedi. Işık düştü. Nasıl yaptım zihnimle? Harika. Tamam. Bitirelim. Bitirelim.